Yo. Ho, wei. Yo. Ho, wei. Yo. Ho, wei. Kardom. Pini Chiti niphai 24 arni nelitum la kadokave Nilip along pherangke klem abitung, jasemet ke NPC, mane Nilip Press Club pu abitung atum an chingrumsi nelitum labangso alangsun, labangso alangsun kedo lake Koilamati Samelangso waterfall pusi irlo, lake Koilamati arlok si dolo. Alangsun amen ke Samelangso waterfall, mane Samelangso alangsun pusi nelitum irponlo. Lasi labangso alangsun kangpujong ta non hetlang ningkan isi hini aphrang lang. Lasi ladak council pen sitame thangnat akerap pon ta avelang. Kesang adim avelang, chotun chodang adim avelang, nai ni palun palan adim avelang, dustbin lapu thangta avelang. Lasi dak ke la rong aso atum si mane aning keme pen vangpo, klem dekangpo. Komane atum ladak kejui kelang vangpo, terong te chor dekang pabak pabukpo, lapuloksi ladak ke klem ponbom. Lasi non abang ke lasonlo don atum, nelitum Nilip Press Club atum ta mathalo, emethang alongri, emethang adim jongsi paklar ponpe, keter ke-er pensi kedo pulotangte hala keter ke-er pen akethu ke-ui pen ajok yok ipran ta hingno ipo. Lasonsi keso ason son along ipo pu mathalo. Lasi ladak kejui kevang atum seta adung arai hem rit ave, inglong saide, inglong komchen jo. Laso angbong seta jok le vang seta ladak abang ke kelang pen aning samdop nangji adim mesen nangji pu mathasi nelitum ta la ingram kangram pasu pasa lapen keter ke-er lahai kesaphaji aphansi nelitum ta vanglo. Lahai kevang abang ke ladak kepaklar dekangji aphansi nelitum kevang. Lasi la kangram pasu pasa mane ingphar avedet nangji, monit atum kedo kedam kevang pen ake kesung phophedet nangji pu mathasi nelitum la media along keklem abitung atum pherangke atum an chingrumsi pini nelitum vanglo. Lasi nelitum mo an kam klem ponji, kam keklem asin nangpaklang ponpo. Non abang ke alangsun lang-ik tha, la neli nung ke alangsunlo. Labangso alangsun langme-o, ingsamdop lapen apunsir dopik ingsam-o. Lasi non kadokave nangtum nanglangdunbom tha, hirjume nangpidun tha. Ni along nelitum isi pherangke abitung atum ansi pini nangklem seta neli personal jongjung along ta isi YouTube channel do, Milik Family. Lasi Milik Family along nang support dun tha, subscribe tha, pachethang tha, lapen mesen mesen lapuson a-video lapen prekjak nangtum aphan nangpaklang ponji. Lasi neli ke hala bang ason akaprek la-an akhelo ke nangpon thekthe seta la neli kedam long, neli ketheklong ason an ke nangtum aphan nangpaklang ponji. Lapen lahai abang ke isi testimony mo mo ta padover nang, lason alangsun pachethang ponbom nang. Un pulo nang ilitum foreign country pen ta ladak monit pavang nangji, nangpalang nangji, la-anlo tangte ilitum adim develop po, ilitum chingthurdunpo, lapuson, lasi nanglangdunbom tha.